Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata ni debata na gabe turpuk jamita di hita, di minggu reminisere di bagasan mingguon, imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus, Tuhuria Rom bidu 4 ayat 10 walu tolhas tu ayat 25 hujahauma dihita. Maralohon nasa pakirimo do haporsiaonna nama kirimi asa gabe amani torop bangso ibana hobar tu hatai songoni masogot poparamu. Dang naulo gali haporsion nai paida-ida pamatangna nahiraso marngolu be. Ay nunga 100 tahun ne umurna. Nang paida-ida si Sara naung saep ladangi. Dangolo ganggu rohana manadikon haporsiao di baga-baga ni debata. Ma nalam tugo toguna do tahe haporsiaonna jala di parsangapi do debata. Ay positutudo rohana. Tuk dogogoni debata patupahon na pinarbaga-baganay. Alani ido ubahen na dirajumi i gabe hatigoran na. Dada alani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi. Ay si rajumad do nang tuhita haporsiao di ibana. Na paheheon Jesus Tuhatai sian namate ay dipasahat do ibana alani pangalosyot tai jala di pangolu siala hati gorat tai ido yang go saat ni turbuki hama kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus setitik harapan sama dengan setitik cahaya marguna situ tudoi nangpe jut-jut hita mabigi mono secara logika kadang adong be kemampuan lau maluas yan akap pergumulan taduk do dang adong be harapan tarhira songoni do pakateot ta jut-jut mono tarhira taida ma tu rumah sakit tadulo akadongata dungi mar oksigen ma ibana pitorolo do dipikirata dang adong be harapan ni ngajagoi sa minggu torninna hape doho do ibana martangiang songon na mantap situtu alai dungsai i tordido rohana do nang peso di hatahon ibana sa dari nai ngajagoi torninna alaniaha secara logika manang mata jasmani hita marnida bahwa tidak ada kemungkinan dia bisa lepas dari penderitaannya, sakit penyakitnya, manang api naniadopan ni sasahalak ubay natardo ita dang adong be harapan. Alay molo adong setitik harapan itu seumpama setitik cahaya. Tabaya kumahita di tempat manang inganan nagulap situtu, hulum situtu, topu mamate listrik sarana. Alay pitoradong masin lubang-lubang ni pitu manang na jendela adong matitik nabuhi mga lehon sodang hatiuron pitor tarhilala do dipikirata hape dangholan dipikirata tarhilala di Tuhanipe boy do gabi tarhilala alay dohonon na mabahasa di Bibilta di parar Tuhanido setitik harapan yang ada di dalam imanmu. Marguru tu asini roha do hita, uben nabuhi hita, mapakorhon haporseota lau marnida bahwa ada harapan untuk bisa bangkit kembali keluar dari masa-masa yang kelam. Ido pamikiriota marguru tu asini rohani di mata. Mingguon minggu ate ya manginang reminiseri ate. Mamuka nakin nga didok reminisere Roma muse titing didok reminisere didok padita muse reminisere mulak ibana molo so diboto be daku boto be bohai na pastina minggu reminisere ma minggu sadarion ahado lapatan ni amanginang saingok ma alidi bata dinggan ni basam di hata Indonesia dok
Ingatlah ya Tuhan segala rahmat-Mu dan kasih setiamu. Rahmat di hata asli atau akar katanya sian hata rahim. Rahim buasa tu si asal katana seperti ibu dan anak yang tidak bisa dipisahkan pada hakikatnya. Artinya manusia itu sangat membutuhkan Tuhan seperti hubungan anak kepada ibunya. Jadi hubungan antara manusia dengan Tuhan itu yang membuktikan bahwa manusia itu butuh Tuhan. Los disido hatarida anna jolma ditikim madebu ibana tu bagasa dosa isarani halak nabadabu tu gabbo. Seperti masuk ke dalam lumpur hidup, semakin bergerak dia akan semakin menentukan kematiannya. Kan hidun waing. Jadi ahadun yang si bainunna memang harus marguru tu asini rohani di batas samping. Dang boy alani guguna. La di baini bana guguna la mabaini bana madabu. Semakin bergerak lam lonong do ibana lam madabu tu toro. Ubaini ido marguru tu asini rohani di mata sabing do hita di bagasan turbukon. Dia mahubungan na tu turbukon dina ditongo si Paulus surat na tu huria Rom. Hati hai latar belakang nih halak Kristen ima halak Kristen Yahudi. Adong do berlatar belakang Yunani, adong do na berlatar belakang Romawi. Roma halak Kristen Yahudi dok, holan alani namang ulau pati do ubena boy hami malua. Roma si Paulus bohama tutu au paturakko tu halakon. Holan alani asini rohani di batas sabindo ubena boy malua gan jolma. Bagaimana untuk mengalahkan apa yang sudah terpatri di pemikiran orang Yahudi ini? Tarirahita doi. Holan tengok-tengok majolo mulai sindak dana kita akan aturasta mulu mangurai hita nak jujutan memakai hata unang torina do jangan torina do unang majangan dangi kan idun waing holan na hata unang do terus dakke hata positif perjulu asa sahat tibana paturakon nasala do ulot tai mulu boy taurui maju hata naman do unang yate. Boy do tado alay taurui. Lebih bagus kita memberikan pencerahan kepada anak daripada langsung mengatakan unang ulah songoni torina kan jolo patorang jonanget asa dibote bana bahwa itu adalah larangan untuk seseorang supaya dia dapat memperbaiki dirinya. Jadi mananang si paturion si Paulus di paturi ibana ma akan nanong terpatri di pikiran ni halak Kristen Yahudi. Los dibain ibana ma sadapan orang ion bukan karena melakukan hukum Taurat, karena tidak ada yang sempurna melakukan hukum Taurat, hanya Kristus hasil sikop nih ima patik nih di mata, hanya Kristus saja. Asing ini dangadong piga mana boy tarulau kita di bagasa sadari patik nih di mata sien nasa pului. Olo do taulahon pasangapon natoras di patik palimahon alai di patik parjolo taswadahon. Olo do betul-betul tengok patik paupaton. Ingat dan sucikanlah. Manang ingat dan kuduskanlah hari yang disucikan itu nina kan. HP awan masa. Dang dipasangap na toras na dang diingo patik palimahon. Tarira songonima. Holan Kristus do hasisikop ni. Mangulahon patik nih di bata. Bukan karena melakukan hukum Taurat. Kita lakukan itu karena berdasar na parjulu marguru tu asini rohani di bata sabing. Marhiti anaknya Kristus Yesus na ropa luho kita. Ido makorhon hapor siaon. O mauliati Tuhan. Nunga dileoko diau asini roham ubena malua au. Secara gratis Tuhan memberikan anugerahnya. Dia tidak meminta sini bayarannya 1 miliar supaya dosamu dihapuskan, tidak. Jadi pembenaran itu 100% diberikan Allah karena asini rohani di batas sabing. Dan alani usaho manang ahana tabayan di gereja, ana tabay tudongata ubay na malua kita gabi halak partigor kita dang disi. Tapi berkat Tuhan yang membuat kita menjadi orang benar. Ido ubain rosi Paulus dilehod di matama habiso tibana diangkat tibana masa datoko nama cetar guar di padan narobi ise mai imasi Abraham.
Ahana masa di si Abraham. Targuar do ibana molo taida nakin dia 10 walui gabe amani torop bangso ibana. Karena imannya. Imannya ini yang membuat dia dibenarkan. Taingok do tahena ni do ni Martin Luther sola fide dibenarkan karena iman. Sola gracia hanya karena kasih karunia Tuhan. Bahasa di bolak kamu na suwi boto hamu do sola fide do sola gracion. Daong manang namarangan-angan do manang male manang ngali-ngaliet do ala niasion alai taingok mayate sola fide sola gracia sola fide dibenarkan karena iman. Jadi di parar Tuhan ido amanginang naposo bulung hapor siaumu nama cemet meti taingok do tu dos tu batu ni siarum sada nau met sian nasar ragam ni boni alai dum tubuh gabi belgadoi bayenon ni Tuhan. Jadi semua itu adalah diperhitungkan Tuhan. Sangat sakit kalau nggak diperhitungkan. Tapi ketika yang kecil itu diperhitungkan Tuhan, itu akan berbuah banyak. Orang yang sekarang ini sekarat kehidupannya, tetapi ketika ada titik terang Tuhan menyadarkan dia bahwa dia masih hidup. Alai Roma tu ibana suan pakirimon. Boy do gabe mula muse normal dinamika dang be dang be gabe normal latong jantung nai bohado taringot tu dinamika hosana boy do di pai baru di bata ala di parar hapor siaon songoni dong si Abraham ada masa di si Abraham taida mana parjolo mamuk kasian sada Musa bidu 12 ditiki didok Tuhan itu ibana bukas mahosian huta hagodangamu ninna. Pergilah engkau dari tanah kelahiranmu. HP mulu sanga hita di tu si songoni. Lau mau tu Papua ni na contoh na. Roma hita gudang du suku-suku ta. Garia ada pitoradong no 5 lokok di pikiran. Marua tu si torinna. Napa 2 kon naik tu si torinna. Dungi adong si panganak ku si jabuku di si. Bohado taringot tu parong kosakku torinna. Ngelima. Mungkin kamu ngedapok muda 10 pitor dapok 10 suku-sukun. Karena apa? Kudang do akasidalian na tabayan ditiki disuruh di batah kita. Alai si Abraham, sian nasarohana, sian pangoloyunna, na diboto ibana do di batado, na mangalehon parngoluan tu ibana, los tu di batado bu ibana muse marhapurusan. Dia tidak mau sedikit pun imannya lemah, hanya karena sedikit saja. Tetapi dia mau betul-betul berharap kepada Tuhan adalah sumber pertolongannya. Abram itu disuruh pergi dan dia pergi. Dan apa yang terjadi? Ternyata Allah memberikan janjinya yang luar biasa dan dia mendapatkan itu. Nang pesongon naliling. Molo dipakai bana mata jasmani dia akan menghitung kelemahan. Itu kan? Songon itu nak kita mamereng. Nah di rumah sakit taida mak, dang adong beharapan non. Apalagi mau nggak diponis kanker ini kan, cuci darah ini nadok lana asing, pitor tadok dok, dang adong beharapan. Tidak ada harapan. Tapi Tuhan berkehendak lain untuk orang-orang yang mau berharap. Tuhan akan memberikan jalan. Tuhan akan memberikan secerca harapan untuk kita supaya kita bangkit dari setiap kelemahan-kelemahan kita. Ado parsoryoni ngolu mamang inang. Ado nadong di pikiranmu nuaeng, digaleni pamatangmu do. Digaleni dompetmu do, digaleni pikiranmu do ala naholana martokar amat tado inatta, digaleni pikiranmu do ala to ulum mamereng mamereng akayana komu. Mungkin banyak lagi persoalan-persoalan kehidupan kita yang tidak kita sebutkan satu persatu. Mungkin banyak orang yang memusuhi kita yang berusaha untuk melengsarkan kita. Kita tidak tahu apa yang terjadi, apa yang diharapkan orang lain untuk kita, apakah untuk kemajuan atau tidak. Alai si Abraham, na parjolo disuruh ibana bukas diolo ibana. Na paduahon ditiki marumur 100 tahun masih Abraham. 10 tahun masih Sarah. Dan anong lebih anak-anak kon. Amang inang, mula dong jamita songonon, pitorona do iba. Secara jujur, itu pasti kena untuk orang-orang yang berharap. Pasti. Bukan hanya berharap karena kami belum punya anak amang inang. Tapi untuk orang-orang yang saat ini merindukan banyak hal. Tapi ketika ada harapan itu, mau lihat Tuhan di leokoasi ni roham. Di pararhudu pakirimoku. Saya jumpa memahami dia karena ulin adingkan. Amin. Amin. Saya jumpa mahita di akana
sihiri motai. Semua kita pasti punya kerinduan. Tetapi dalam nas ini Allah ingin mematahkan setiap orang yang hidupnya selalu bimbang dan ragu. Ini yang mau dipatahkan. Jangan sampai itu datang. Kalau itu datang, apapun katanya, tiang na tigorpe boy do gabe bengko idota. Ido na masa. Nga boy bayako kamu hira na halak na maledo kan. Songon ido halak na somar pakirimon. Tiang na tigor na lurus ibana boy do bengko idotay. Halak na mangulaw na dinggan boy do dang dinggan ni dipikirata. Mulugo si pikir honota. Jangan mau dikuasai oleh itu. Tetapi walaupun lemah dagingmu seperti 100 tahun umur si Abraham, tapi karena dia punya pengharapan, dia tidak melihat titik lemah, tapi dia lihat kekuatan. Jadi sudut pandang yang mau dilihat. Sudut pandangnya, mindsetnya diubahkan ketika iman yang berbicara. Iman bisa menembus logika manusia. Jadi ido natahirim di parngoluata. Saya diingok ma ganup halak na tumangihon hata ni di bata unang ganggu rohata manadikon haporseon di baga-baga ni di bata. Ingat, Kristus akan memperhitungkan imanmu yang sedikit itu. Ado sihirimonmu amanginang pasti gudang, apalagi mau lu sinukun lansia. Ado sihirimonmu amanginang guda kiedo. Apalagi molo marsitaono di bana adu si rimon mudah ngadong betorin na doi. Molo nga marsitaono di bana. Tapi ketika dia melihat aku masih hidup dan aku harus berjuang di sima ikon Jepang may bana. Dia kan nauli na dengan nanaeng si pasahato ni di batatu ibana. Napatuluhon dia mamusina idautas yan si Abraham. Ima ditiki na nang dilehon Tuhan ima baga-bagay. Asa marianakon si Abraham do si Sarah. Mana masa muse ikon dipilih mamusi na yan akon na hamu maju baru dope majalo hadiah ngapitor dilean malah siro ha hira na naik may dang lokok bepak ni batu lantai manang tutano molonga dapo tak kita idu jujuk nada hira dia diawang-awang atau kita dang taparobe halak si pata alai bering ma songoni malas ni rohana alai iko dibubu Tuhan ma. Banyak orang yang demikian. Tetapi bukan kita yang punya kehidupan namanginang. Tuhan yang punya kehidupan. Jadi ketika kita mendapatkan berkat, kita juga harus siap. Itu juga hilang. Kapan saja. Tapi kalau berkat iman itu gak bisa dicuri orang. Molo arta na taipa ida-ida boy domagoy bubutoni halak. Alay haporsiomu dang boy bubutoni halaki. Ima tabor-tabori. Itulah yang harus kita bangun. Iman percaya. Pengenalan kita kepada Tuhan. Kalau bukan karena pengenalan kita asini rohani di batasa bingdo na paluawanau, maka kita tidak akan bisa betul-betul memperoleh iman yang sejati. Seberat apapun tantangan kita, seperti si Abraham, kita harus tetap maju. Orang yang beriman akan dimenangkan. Orang yang beriman dia akan mendapatkan apa yang direncanakan Tuhan yang selalu baik untuk kehidupan kita. Rancangan di bata, sakap ni di bata, sakap haluau dada sakap hamaguan. Amin martangnya kita.